Guys, pupuai ngadak. Sém kapé girim josa bomna gísarung kuson. Bulu pagé kindubo guys. Hello, Mising régam, ngok Profullo Noro bí, silo Profullo YouTube channel so takam Mising régam ngo kumpasudung. Silo bikhek nolum ngo ngoluk dolung poribek ko ajok léngkanpé émna. Bikhek ngolu aipé kosto aralok, ngasod aralok turla duné dolu, ngoluk dolu sé. Ngoluk dolu sé prai ngolu adi ruyé. Sé adi tokké atsé gíla, gute ngolu dolu sok adangko kobomla. Silo ngoluk dolu sé prai adangko, adha bak dolu ukumé ngolukké. Silo safety jegalop sokké gípagamla gíkang. Dogla ngolu bahut bosor dhori éddík kostola ngoluk mohila hokole, bikhekkoi ngoluk mohila kídídé éddíko kostola tura doji, orok bikhoy ngolu ajjoko léngkanyé. Sé éddík udagji éddík gobir sokké ngolu atsém gute ngolu géla hogungké tíla turra dung. So ngolukké domkol ba tubewell sin so kaboma. Guys, kato, so, kasumko sok ukumé ngolukké sokké gípak kabo. Séhin ako kato gípakla hupak okoyo kere dungkubo. Aipé ngasod aral dung, guys, ngolu. Ngolu comment no jonai langka, jate ngolu utsahit ko pala rok. Sé nolu kadupé guide ban binam sém sé ngoluk Torajan Ancholik TMPK netrittot, jitu ngoluk guide ban sém bila majok ebosor so aru bojek kopénamai, kintu olop holeu ngolu heri palu tonggang, TMPK Ancholik Committee ém sin ngo dhonnobad bidung ngok channel sokki. Asa ngo ngoluk dolu sok bikhek mamo anyik dung aru so éddík ngolu ngasod aralok sémpé ngolu tura doju éddík, aji komiu ngolu 50 bosor agot dokké ngolu sémpé ngasod aral dung ngoluk dolu sok, bikhekkoi mohila kídí sé. Acha, mamo. Nolu hémpé ipénampé idun? Asi tokko kamalan ngolu ipénampé idubon. Asa nolu ei ngolu kadung je ngolu éddík ngoluk koi kídí sé, ané ba ngoluk mohila kídí sé éddík kostola ngolu katoka Mising régam ngoluk jitu gora asok ngolu atsém okoi ké, sémpé ngolu ei ase jitu giri do, kobi gela ngolu hémpé nolu kadupé sok jitu sé gora sém, ngolu sok, sémpé ut ko sokké ngolu asidém tosabomla ba gésabomla gídakku. Édémpé ngolu silo 50 bosor dhori ngolu régam ngolu dolu sé tura dung. Ngolukké aipé ngasod aralok ngolu prai lamtépé dung asin aipé ngolukké homoisa dak, dogla ngolu comment no jonai langka, jodi ngoluk duk ara so nolu sin ajok comment kokki ngolu utsahit ko jodi bimílo ngolu airo aipé. Guys, pupuai ngadak. Sém kapé girim josa bomna gísarung kuson. Bulu pagé kindubo guys. Ngo tayé ngolu. Asa kapé? Sé nischoi, sé স্বাস্থ্যৰ কাৰণে exercise pé idak émna prai ngolu luladung, édémpé ngolu jitu maong kato édík kangkanna édík স্বাস্থ্য aila dun. Mane.